Ağlıyor mu bu ya? Ne anlamadım ben bunu ya. Bağırıyor mu ağlıyor mu? Bağırıyor mu? Bir daha binersen. Öyle mi diyor? Yok. Hatta şeyi de Bayram abi kim çekiyor videoyu? Bayram abi de.
Hocam güneşten çekmişsin yeter. Güneşten çekmişsin. Nasıl güneş arkamda abi? Abi kusura bakma ben video almam lazım. Tamam abi al. Buradan yakında nasıl görünüyor?